أزول فلاون مرحبا يسون ونسلي بالعيد يذون sur CBC بنا. السكين on pourra deux recettes, toujours deux recettes, soit un dessert et un plat, soit une entrée et un dessert, plutôt un plat. Donc نسعى كي le plat, un gratin de boulettes de viande avec de la pomme de terre, plus ذاكي نسعى la mousse cantaloupe, une mousse au cantaloupe. Donc اذا نبداو, donc لازم toujours quelque chose de frais. Alors ذاكي نسعى de la viande hachée تيبصلت un fromage ذاكي un fromage râpé وين يلهان. Il faut choisir toujours de la bonne qualité parce que la bonne qualité يتفك un résultat يلهان. نسعى ذاكي غادي نبريباري une béchamel, غادي نبريباري une béchamel. Donc la béchamel نخدميت déjà. نسعى ذاكي ايفك la farine اوزي noix de muscade يفلفل املال bien sûr الملاح. Alors pour la viande hachée اسنقم شويه تيشيرت الكمون الملاح يفلفل برشان ياك ذاكي الزعتره يكون تنجم تقوم زعتره du thym frais كيف كيف plus المعدنوس ذاكي المعدنوس هاتي نسخلط نتسادو يناس la viande hachée ياك شويه البصل. Pour la béchamel, نغزويكي. Donc on commence d'abord la béchamel تسيد تسوجد puisque البطاطا تبوا وتبويرا à 100%, تبوا vraiment à peu près 90%. Donc تخص سي شويت باش تسيد نرفد ها تسيد نرفد كاكي. Donc تخص شويه سي بويس pour سيد كوامان مرغن شويه الملح. Donc تسيد تسواليم. Donc sur هذا شاد جبدا donc une casserole sur le feu. نشعل اختي Alors la béchamel, c'est au principe يتخدمن. Donc toujours un élément chaud et un élément froid. Soit tu vas préparer un roux blanc, c'est-à-dire meloul avec C, non, parce qu'il y a un roux blanc avec des ashqar, c'est-à-dire il est plus foncé fleu blanc. Ou il a un autre roux dernier, un roux brun, Donc, d'avoir une cuillère en bois. Donc ذاكي غنسخلط باش اينات la farine كتسو ياكل complètement le beurre كاينين. Voilà غنسخلطها الا ما la farine كي كا وسجر في سمس شويط. Donc وكي c'est un roux blanc اسنجا كي. Donc la farine تقيم toujours تيلي toujours blanche. Donc si on veut faire par exemple un roux blanc avec des hachars, je continue la cuisson, c'est-à-dire donner la dorure et la farine acquis. Mais c'est mauvais en quelque sorte, parce que c'est le beurre qui se brûle en même temps. Donc il y a une autre méthode de préférence. torréfier la farine, تقوم la farine ديال المقله تحمصم شويه، سحلم كنا دنيا تسحلم استفك من couleur، من بعد تقوم اوزين غادي فسي وتقوم la farine يدي حمصن. Donc vous aurez un roux blanc sans brûler le beurre, sans brûler le beurre. بلا ما يحرق اوزين، parce que اوزين il a une résistance de la chaleur, pas plus de 100, entre 110 et 120 degrés. Donc plus de cette température, غادي يحرق، نجم غادي يحرق، il donne une mauvaise odeur et en plus les scientifiques قارنا ديلي cancérigène. Donc toutes les huiles en général, hein, toutes les huiles, une fois brûlées, ça provoque des dégâts de santé. Voilà ثورا كاكي اسميغ ايفك. Donc شويط شويط نجم كان شويط شويط كاكي الا ما تفغص la consistance نينس. Voilà اسرنوغ زعما بلي la farine c'est l'amidon النشا والنشويات تسنى ما نطاس. Donc généralement l'amidon يتس 30 fois son volume en eau, 30 fois. Donc il absorbe les liquides. Même des fois, s'il essuie un peu quelques grumeaux, il ne faut pas paniquer, il n'y a pas de problème. Donc vous pouvez, avec un mixeur, un petit coup, زخل. Donc كل شيء أين دي الزوت. نغ تساعدم des chinois, نغ une passoire fine avec une cuillère, des fois كلش lisse. Voilà, سواء كاينه تسبو مليح. Donc je commence à touiller كي كان. Donc la béchamel diffère d'une béchamel à l'autre. Donc si c'est une béchamel pour les farces, hein, pour les farces, donc il faut qu'elle soit un peu épaisse. Donc باش نخدم اسنرنو ديس دي la farine. ني غاد نسغنغس ذوك يفكي. نسغنغس يتمس. البصله كي ذاكي عندنا المعدنوس هكي. Voilà سيرضي فاسنيو. Donc كيف تسواليم ديك السخسوره كي تاكي هاد دغي فاسيم tout le temps toujours faut se laver les mains. ديال قانون l'hygiène، ديال قانون l'hygiène de préférence تخدم avec les mains nues que de travailler avec les gants. Mais تخدم les mains nues, il faut toujours se laver les mains ou bien rincer les mains chaque 10 minutes. Chaque 10 minutes, il faut il à chaque toucher de viande, surtout la viande il a tout le temps à toucher la viande, il faut toujours se rincer les mains. Toujours se rincer les mains. Voilà. سورة نكيني أتن كي توجد أدرنو la béchamel كي نو. Voilà, سيد كاكي نسخلطي c'est bien comme il faut. نغد مالا سعى les grumeaux سنجمم اسوتم un coup de mixeur نيغ سعديم des passoires نيغ des chinois. Donc نكين سان تنتوجد normal اسمي. Voilà, toujours, il faut donner un coup de propre. Parce que les bordures qui ont la caradilin, des sennaïneth à fromage, parce que بعد ما ديوب ديوب يتسجد les traces noires, بعد تسعج الزبنة بناث ديال النيطواياج نينس. Parce que pratiquement la pomme de terre تبواد افرماجك هذه في la béchamel كيف كيف تبواد. Donc la viande ني avec la chaleur à environ à 180 degrés ادي كلش تورات نقوم au four environ 180 degrés pendant environ 25 minutes. 25 minutes. On aura directement au dessert. سيد الزدان واش الخدمة زدو قبل ديك شوية الجو اكي زدت داكا كي داكي هاد سميرة شويط باش كو هذوك مغديس la gélatine كي هذوك مغديس deux feuilles de gélatine دوك مغ وكمان صمضن le temps اديفسي داك تيتسحمور. Bon mais دحماوا كي صورة mais دحماوا كي هذوك مغديس la gélatine parce que يحمى le jus كي وحدس من بعد هذوك مغ صورة ثاكي اتيتساليغ la chantilly crème chantilly. C'est de la crème fraîche. C'est-à-dire la chantilly avec la vanille. ياخذ السكر glace. هذا السفسي la gélatine كي دي لي un peu de jus de cantaloupe ياكي. Bon كي la gélatine كانت تفسيد وكي توليد la chantilly اسرنوغ افرماجاكي اسرنوغ افرماجاكي ذاكي directement اسخلطا كان هكاكي légèrement je donne un petit coup. Voilà voilà نكيني ادخل هكاكي ادرنوغ le jus ياكي le jus ياكي اتي تسمير هذاكي plus le jus ان عندي خدمه غادي la gélatine هني تسمير هذاكي نسخلطو سلا ماريزاكي نسخلطو من بعد نتواليم دي صحن التقديم dans des bols نير peut-être je vais réfléchir. Peut-être je vais utiliser ok comme fond la coupe اسمي غادي كلش notre coupe de هكاكي نسجاج وتولي صحن التقديم كل حاجه plus le gratin تخدم غادي ندير. À tout à l'heure. السلام عليكم. مقلي غالغاد sur le plan dressage كنا تسواليم les deux choses يتخدموا ال gratin de boulettes de viande ياك البطاطا ني plus داكي c'est la mousse de cantaloupe ال cantaloupe ني نخدم ensemble. J'espère ثاني عجبكم الحال زعما ديك les étapes يتخدموا. Moi j'ai goûté tout à l'heure انا ندير c'est un excellent goût ce الناس الكانتالو ياك ال dessert plus وكي راني vraiment excellent. انا ندير ان شاء الله la prochaine fois avec d'autres recettes ان شاء الله. السلام عليكم.